Un felis atardi pa boso tur. Bon bini na nos webinar di awe. Nos webinar di awe ta bai over di administrashon. Dikon eigenlijk administrashon? Administrashon ta esensial i importante pa un maneho eksitoso. Esei nos ta bai papia di dje, over di dje awe i tambe djaweps. Promé ku nos kuminsá papia over di administrashon, lo mi kier a introdusí mi mes. Mi nòmber ta Neftali Melfor. Mi a siña accountancy. Mi tin, bo por bisa, mas ku diesinku aña kaba den e field aki. Mi ta yuda empresanan chikitu, mi a yuda empresanan grandi ku administrashon, ku maneho finansiero, belasting tambe, salarisadministratie, ke meni noem maar op, tur kos ku tin di haber ku administrashon. Ta p'esei awe ami ta bai splika bosnan mas over di administrashon. Huntu ku Kámara di Komèrsio nos hasi e webinar aki pa boso por haña mas informashon over di administrashon i pa bosan por mira tambe ku administrashon ta hopi importante. No ta bo servisio so, pero bo administrashon tambe. Mi ta bai pasa over di e tópiko aki awe i tur esnan ku mi ta pasa over di dje si bosan tin pregunta bosan por por hasi esaki den e parti di Q and A, question and answer, anto ora ku mi kaba lo mi kontestá tur e preguntanan. Tin hende por ta tin VNA skibí pasobra ta vraag en antwoord. Dus depende si ta hulandes of ta na ingles bo computer, laptop of telefon ta. E topiconan cu nos ta bay pasa riba dje den e webinar awe ta kico ta administracion, e rol di administracion, e tiponan di administracion cu ta mas conoci, e komponentenan esensial di atministrashon, dikon atministrashon ta esensial, konsekuensianan di mal atministrashon, e mihó práktikanan di atministrashon, kon pa hasi bo atministrashon, To kiko ta e rekesitonan ku Belastingdienst ta pidi pa tin un bon atministrashon? Si bosan por a mira mi a keda bisa atministrashon hopi. So ami personalmente no ta pasobra mi ta den e field aki, mi ta haña ku atministrashon ta mesun importante ku bo servisio òf bo produkto. Pero segun nos ta pasa den e webinar di awe, boso lo bai mira ku esaki ta asina. Laga nos ban kuminsá. Mi ta purba na papia mas slow, mas mihó ku ta posibel pa boso por komprondé i mi ta purba tambe di duna voorbeeldnan segun mi ta bezig ta splika. Kiko ta atministrashon? Atministrashon ta inkluí tur aktividat nesesario pa planifiká, organisá, kontrolá i koordiná e rekursonan den un organisashon pa logra su metanan. Nos tin organisashon skibí pasobra no ta bedrijvennan ku ta winstgevend so mester tin un administrashon. Un klub di futbòl tambe mester tin administrashon. Ora bo kuminsá ku kualke organisashon, bo a kumins'é ku un meta. Dus tur e prosesonan ku bo hasi pa bo yega na e meta aki nos ta yama administrashon. Meni no ta e parti finansiero so, Pero tin mas parti tambe ku ta kai bou di atministrashon ku ta yuda bo yega na bo metanan mas mihó ku ta posibel. Dus atministrashon ta tur aktividat nesesario pa planifiká, bo tin ku plania, bo tin ku organisá e rekursonan ku bo tin Segun loke ku bo a plania, bo tin ku kontrolá kon ta bayendo, bo tin ku koordiná tambe e prosesonan, e rekursonan pa bo por yega na e meta final ku bo a buta. Tin ora bo ta buta un meta tambe bai yega na e meta ei, pero ora bo yega na e meta ei bo ta buta un otro meta pa bo por sigui. Bo ta sigui crece of ta un otro meta completamente otro, pero tur loke cu bo ta usa pa yega na e meta ey, nos ta yama administracion. E rol di administracion. Administracion ta e columna vertebral di un organisacion. Administracion ta garantia cu informacion ta wordo registra corectamente, cu e procesonan ta wordo ehecuta sin problema y cu tur e departamentonan ta den coordinacion cu otro. Dikon mi ta bisa atministrashon ta e kolumna vertebral di un organisashon? Mesun kos ku kurpa di un hende tin e kolumna vertebral, e kolumna vertebral ta e wesu ku ta kuminsá for di bo garganta bai abou. Ta esei eigenlik ta tene un hende su kurpa pará. Si e wesu ei kibra, Of sker bo ta haña bo ku hopi problema. Of tin sker den dje bo ta haña bo ku hopi problema. Si e wesu ei kibra, bo no por kana. Si e wesu ei sker, tin organonan den bo kurpa ku no ta traha bon. Ta mesun kos ku atministrashon. Bo kurpa ta e organisashon, anto atministrashon ta e parti di e kolumna vertebral den e organisashon. Atministrashon ta garantia ku informashon ta wòrdu registrá korektamente. Kímikamente ku registrá korektamente. Un parti di atministrashon tambe ta e dokumentbeheer. Nos ta bai yega na esei un bes aki. Bo tin ku warda tur bo dokumentunan, tur bo fakturanan, tur papel importante pa bo organisashon. E prosesonan ku tin den bo organisashon ta wòrdu ehekutá sin problema. Si bo tin bo atministrashon bon hinká den otro, bo tin un proseso tambe ku ta kana bon sin problema. Si un voorbeeld bo tin un proseso den bo organisashon anto un di bo empleadonan no sa un parti di e proseso, ora bo yega na final hopi chèns tin problema ku e produkto final pasobra e parti ku e empleado ei mester a hasi e no hasi elei. Pero por tanto paso e no sabie. Pero ta pasó abo su proceso no tabata bon administrá. Un voorbeeld ta cu bo tin tanto empleado ta traha bolo pa bo. Esaki a drenta, bo no a duna e proceso pasobra bo no ta tine botá bon riba papel. El a yega, e ta traha bolo segun su konosementu. Por ta semper den su famia ta tin hende ku diabetis, e tambe ta diabetis, e ta traha bolo e ora i por ta sin suku òf ku ménos suku. E ora ei e ta trae asina ei bo produkto final ku e a traha no ta mesun kos ku esun ku abo ta bende ku bo klientenan, ku bo klientenan a kustumá kuné. Ta p'esei e parti di atministrashon ta yuda ku bo prosesonan ta wòrdu ehekutá sin problema i ku tur e departamentunan ta den kordinashon ku otro. Si ami su departamentu. no ta bezig ta planifiká, organisá òf kontrolá manera mester ta, e otro departamentu no ta informashon korekto òf na tempu. Anto nan no por sinkronisá ku otro, nan no por koordiná bon ku otro. Ta p'esei atministrashon ta e kolumna vertebral di bo organisashon. E ta hopi importante, e ta esensial den kualke organisashon. Asina bo por garantisá tambe ku si abo no t'ei mas òf un otro take it over, e organisashon ta sigui krese òf ta sigui kana riba e bon kaminda. Na final di e webinar aki, boso lo por komprondé dikon atministrashon ta esensial i kon e ta kontribuí na efisiensia i efikasia en general di un organisashon. Esei ta loke ku ami ke drag bei na boso awe. E tipo di atministrashonnan ku ta mas konosí ku nos ta hasi, bo por bisa, tur dia òf tur luna, depende kon grandi bo bo organisashon ta, nos ta kuminsá ku e parti di grootboek. Ki nos ta yama grootboek? E parti di grootboek, tur kos, tur proseso, tur kos ku bo hasi di atministrashon ta bin kaba eidenan ku ta bo winst en verliesrekening òf bo balans. Nos tin e parti di cash flow tambe ku ta laga mustra bo kon bo fluho di cash ta den bo organisashon. Pero esunnan di mas importante, cash flow ta hopi importante tambe, pero esunnan ku nos ta usa mas ta e winst en verlies ku e balans. Nos tambe, nos tin tambe debiteurenadministratie, ku tambe ta un tipo di administrashon. Esaki ta klientenan ku ainda mester paga, dus bo a bende produkto òf servisio, bo a hasié kaba, e kliente tin e produkto kaba, pero e no a paga bo ainda. Dus zekermente ke tin bin paga bo ainda e ta riba debiteuren, paso e debe bo. Ta bon pa bo tin un debiteurenadministratie pasobra bo sa e ora ku bo tin ku haña e sèn ei. Bo sa kuantu tempu kaba e kliente tin sin paga bo. Bo sa kuantu sèn bo tin ku bai haña. Mesun kos tambe krediteurenadministratie. Un proveedor òf un kliente ku abo mester paga ainda. Dus, bo a haña e servisio, bo a kumpra e produkto, pero bo no a paga ainda. Bo tin ku bai paga ainda. Asina tambe bo ta mira kuantu sèn, bo por tin hopi sèn riba bo rekening, pero bo mester sa tambe ku parti di e sèn ei bo tin ku paga hendenan ku bo a tuma produkto òf servisio seka nan kaba. Dus no ta tur e sèn ei ta di e empresa. Bo tin bo voorraadadministratie tambe, ku ta kasi mesun kos ku bo in- en verkoopadministratie. Bo voorraadadministratie òf bo por yama in- en verkoopadministratie ta bo mester sa si bo ta bende produkto, kuantu produkto mi tin ainda pa bende. Pasobra mi sa e ora ku mi tin ku bai bestel òf mi tin bai kumpra pa mi por rebendé. E parti di voorraadadministratie bo mester tin un mínimo. Anto dor di kon bo ta sa ki mínimo bo tin, mi no sa ku bo ta hasié pa siman òf pa luna, depende e produkto ku bo tin. Kon bo por sa ki e mínimo lo ta? Dor di atministrá kuantu bo ta bende tur luna. Anto bo sa tambe kuantu lo bo mester tin gemiddeld pa luna, paso hendenan ta kumpra e kantidat aki pa luna. Ora ku mi mira ku Luna ta kabando, pa luna mi ta bende dies. Mi ta mira ku luna ta kabando, anto e voorraad ku mi tin ta diesinku. Anto ora ku mi bai bestel e ta dura dos pa tres luna pa mi hañ'é. Dus mi ta laat kaba pa bestel. Paso luna ta kabando, esun luna ku ta bin lo mi bende e diesnan, ku ta un luna e ora i kaba, e otro luna mi por bende sinku so paso ta diesinku so mi tin, anto ta dura dos luna pa e produkto yega. Ke men di e ora ei mi ta tin un pèrdida di mal administrashon di mi voorraad administratie ku mi no por a bende sinku den e luna e di dos luna. Ta p'esei ta bon pa bo tin bo voorraad administratie tambe ora bo ta bende produkto. Nos tin nos loonadministratie, personeelsadministratie. Esaki ta ora ku bo tin werknemer, ora bo tin hende ta traha pa bo. Ora bo tin bo eenmanszaak, bo no ta paga bo mes un salaris normal manera un BVNV ta paga. Bo tin mag di tin un vergoeding, pero ora bo yena bo inkomstenbelasting, e ora ei belastingkantoor ta konta kuantu bo tin ku paga riba e e winst ku bo ta tin, anto riba esei bo ta bai paga belasting. Hopi importante tambe ku hopi di nos ta kere ku nos no tin ku hasiele ta e plan di negoshi. No ta importá ku bo tin e negoshi kaba ta drai. Ta bon pa bo tin un plan di negoshi. Anto si bo por trae pa sinku aña òf si kada aña Bo por trael anto revis'é lo ta hopi bon. Pasobra den e plan di negoshi lo mi bai splika e plan di negoshi tambe. Bo tin tur e komponentenan pa bo drei bo negoshi pa unda bo ke yega. Anto ku e plan di negoshi tambe bo por evaluá kon bo ta kanando ku bo negoshi ta yega na bo metanan. Dus, e tiponan di administracion cu ta mas conoci, pasobra ta depende cua empresa bo tin, tin cierto administracionnan cu lo bo tin cu haci, pero esakinan ta casi tur esunnan cu ta mas conoci, cu nos ta usa mas tanto, ta bo grootboek, bo debiteurenadministratie, bo crediteurenadministratie, bo voorraadadministratie, in- en verkoopadministratie, loonadministratie ku e plan di negoshi. Dikon tin palabra mi ta skibi na hulandes? Pasobra te ainda nos ta usa hulandes hopi pa nos administrashon. Ora ku bo ta entregá bo jaarrekening, sea ta na banko, na belasting, whatever, bo ta hasiel sea na hulandes òf na ingles. Enton nos ta usa hulandes mas tantu. Kiko ta e komponentenan esensial di atministrashon? Administracion tin par di componente cu bo tin cu tene cuenta cune, cu meni e ta un parti di e administracion cu ta haci e administracion geheel, cu bo mester haci pa bo administracion. Bijvoorbeeld nos tin e grootboek. Bo tin cu tin maneho di documento den e grootboek administratie. Bo facturanan. Bo mester tin un maneho financiero. Con mi ta maneha esei? Un maneho di cliente. Paso mi mester sa tambe cuanto cliente lo mi ke tin. Cuanto cliente mi ke keda cune. Cuanto cliente mi tin mester pa mi por logra paga tur mi gastunan. Maneho di tempu. Planifica e tareanan di haci administracion. Nos ta papiando puro aki di e grootboek. Pa mi por duna boso un voorbeeld. Paso bo tin ku administrá, no ta laga te fin luna, depende kon grandi bo administrashon ta, òf gewoon un be pa mi ta hasi mi administrashon. Paso kon mi por sa kon ta bayendo? Kon mi por sa kon ta bayendo ku mi sènnan? Ora bo yega fin luna kaba, fin luna no, fin aña ta lat, osea aña pasa kaba. Si bo a hasi bon òf bo a hasi malu bo no ta sa. Si bo a hasi bon por ta bo no ta sa ku bo por hasi un investering pa bai fia sèn. Si bo a hasi malu, ora yega na fin di aña ku bo traha ya rekening ei, bo ta bisa unda e sèn a bai. Ta p'esei ta bon pa bo tin e komponentenan aki ku ta dependé kon grandi bo administrashon ta. Por ta bo organisashon no ta dje grandi, bo por hasié per kuartal, tin bo tin ku hasié tur dia, tin bo tin ku hasié tur siman, tin bo ta hasié tur luna, pero dependé bo organisashon. Ban pasa den e komponentenan aki. Maneho di dokumento. Documentbeheer. Bo ta organisá, archivá i mantené tur dokumento i korespondensia importante. Dus bo mester tin un filewerk bon hinká den otro, pa ora ku bo tin ku bai buska tambe bo sa unda bo tin ku bai buska, pasobra buskamentu tambe ta pèrdida di tempu. No kue gewoon un map tur documento cu drenta mi ta hinca ey dena. Mi ta ni parti nan pa luna ni nada. Ora bo bay busca, por ta bon aye ta bo dilanti bo no ta hele, anto ta hopi tempo tambe. Ta pesey ta bon pa bo tin un maneho di documento. A yega asina leu cu bo tin un contract cu un provider, un proveedor. Den e kontrakt e provider ta tin bo ta ku e ta duna bo 30 dia pa paga. E bia ki bo tuma produkto fi dje e tin mester sènta manda kobra bo fi dos siman. Si bo tin sèn bo por pag'é pasobra asina nos ta yuda otro. Pero si bo no tin, bo tin un maneho finansiero ku por ta ta dia 29 mi por paga, e por duna bo but pasobra 30 dia no a yega ainda. Pero si abo no tin e pretu riba blanku, bo no a warda bo kontrakt, bo no tin un onderliggende stuk pa bo por para riba tambe. E ta manda kobra bo but gewoon. Pasobra e tambe tin mester dje esei. Un dje otro komponentenan tambe ta e maneho finansiero, financieel beheer. Manehá transakshonnan finansiero, traha i manehá budget i rapòrtnan pa garantisá ku e finansia di e organisashon ta saludabel. Hopi di nos ta hasi e parti promé so, ku ta manehá transakshonnan finansiero. Ta bini, nos ta buk traha faktura. Nos tin ku siña traha i manehá budget. Tur aña traha bo begroting, traha bo budget. Asina bo sa tambe kuantu sèn bo ta saka e luna aki, kuantu sèn bo ta saka otro luna. Anto si den realidat bo mira ku mi ta sakando hopi sèn, bo por bai wak dikon eigenlik e sèn no ta yega. Por ta ta pasobra prijsnan di produktonan a subi. Pero si bo no ta budgeteer, pasobra hopi bes ora bo budgeteer e ta bai a base di eksperensianan anterior ku bo tin, bo no ta mira e diferensia. Bo ta bisa, pero ta mesun kantidat di hariña mi ta kumpra pa traha pan. Dikon e ta sali mi mas karu? Pero no ta e kantidat bo ta usando mas tantu. Ta e prijs di hariña subi. Anto e riba bo sa tambe ku ey mi tin ku monitor pa mi wak ku mi tin ku subi e prijs di e pan dushi. Mi tin ku traha raportnan tambe pa mi por mira kon ta bayendo finansieramente. E rapòrtnan por ta ta gewoon un resultaatrekening ku pa mi mira ku e luna ki ey bon m'a keda ku segun mi resultaatrekening m'a keda ku 10,000 florin. Pero kòrda bon bo tin ku buta bo parti di debenan tambe aserka. Ta p'esei ta bon pa bo tin e cash flow. E rapòrt di cash flow. Dikon? Pasobra den e rapòrt di cash flow ta mustra bo presis kuantu sèn bo a haña, kuantu sèn tin ku drenta ainda, kuantu sèn m'a paga na operational, ke men di kosnan ku mi ta paga tur luna, ku mi tin ku kumpra, anto kuantu sèn eigenlijk lo mi tin ku m'a saka pa paga debenan. Esei eigenlijk un cash flow ta mustra bo. Mi mester tin maneho di cliente tambe. Esei tambe ta un componente esencial di administracion. Klantgegevensbeheer. Mantené i organisá informashon di kliente pa mehorá relashon i eksperensia di klientenan. Bo sa kon kontentu un kliente ta keda si dia ku e hasi aña, e haña un mail di bo bisa ku pasó bo hasi aña den e siman aki, si bo bin tuma un servisio serka mi òf si bo kumpra tal i tal produkto bo ta haña 10%. Un voorbeeld ta Kooiman. Kooiman ta kòrda tur be ki dia bo ta hasi aña, paso e ta pidi bo pa yena bo gegevensnan, esei ta ku bo ta kliente, si bo ke bo ta yen'ele. Bo ta kana bai Kooiman gewoon djis pa wak kiko nan tin pasobra el a duna bo e 10% di kòrting ei. Anto riba sa tambe kada be kiko ku e man tin, kiko e no tin, el a bin ku kos nobo, bo ta kumpra algu tambe ku eigenlijk bon ta tin mester. Mayoria di nos ta kumpra si, òf hopi di nos. Pasobra maya e informashon aki mi no tin mester bai koe man, pero di repente e mail a pop up, m'a disidi bai kari dena. Por ta bo no kumpra ni e produkto ku ta tin e 10% riba dje, pero bo ta kumpra un produkto ku a ta bèrdat mi ta tin mester dje kos aki. Òf gewoon a ta bèrdat e kos aki lo ta leuk pa mi tine. Maneho di tempu tambe ta hopi esensial den bo atministrashon. Tijdbeheer. Planifiká, planifikashon i siguimentu efektivo di tarea i deadlines pa garantisá ku proyektonan, e trabou ku bo ta hasi, lo wòrdu entregá na tempu. Un voorbeeld. Mi ta tuma un voorbeeld riba e sorto di empresa ku mi mes tin, un sorto di e servisionan. Per 1 juli tur winstbelastingaangifte mester ta hinká den òf mester ta entregá òf bo mester a pidi pa bo haña verlenging. Bo tin 10 empresa ku bo mester hasi. Bo mester planifiká kua empresa mi ta hasi, kon mi ta hasié, di grote naar klein òf kon mi ta hasiele i buta e deadline pa mi por garantisá ku mi ta entregá e winstbelasting na tempu. Kòrda bon ora bo kabi traha ya rekening tambe bo tin un pasa den dje ku e kliente. Ke mende mi no por kabi trae 29 di juni, kier sa ku mi ta logra pa entreg'é 1 juli. Dus bo tin ku planifiká bo tempu, paso si bo yen'é entreg'é 2 juli, e but ku e kliente ei lo haña pasobra el a entregá e winstbelasting laat ta abo tin ku pag'el. Paso e kliente a duna bo su dokumentonan tur kos pa bo hasié na tempu. Ta p'esei ta bon tambe pa bo tin bon dokumentá ki dia mester entregá tur kos. Pa abo tambe ta na tempu. Pasobra e kliente por yega i un luna promé tambe entregá bo tur kos, por ta su jaarrekening bo por trae den ménos ku un luna. Pero e kliente ei ta lubidá ku bo tin mas kliente. E ta wak e, ta abo tin ku wak bo organisashon en general. Dus e komponentenan esensial di atministrashon ta bo maneho di dokumento, maneho finansiero, maneho di kliente, maneho di tempu. Tur esakinan ta parti di e kurpa geheel, ku ta hopi importante pa bo tin nan bon. Dikon atministrashon mes ta esensial? Dikon atministrashon ta esensial den un organisashon? Mayor efisiensia i produktividat. Esei ta unu. Un bon atministrashon ta permití empleadonan usa nan tempu mas efisiente i e prosesonan por ta bai mas fásil sin problema. Nos a papia un tiki over di esaki kaba. Bo administrashon, kòrda bon, administrashon no ta e parti finansiero so. Bo mester tin tur kos dokumentá. Si bo tin nan dokumentá, bo sa ku e hende ki ta esun ku ta bari. Despues ta bin esun ku ta mòp. Si e no ta bon hinká den un otro proseso, no ta bon hinká den otro por ta esun a pasa mòp, e ta mira ku ata no, esun bari ainda. E ora ei, e tempu ta bai pèrdí, nan no ta usando nan tempu efisiente, pasobra esun ku tin ku esun tin bin bari pa esun bolbe bin mòp. Ta p'esei atministrashon ta esensial. Atministrashon ta esensial pa mihó toma di desishon dor di informashon aktual. Un bon atministrashon ta garantisá ku gerentenan tin akseso na informashon korekto i aktual pa por tuma desishon. Bo sa kòrda dokumentbeheer, maneho di dokumento, ta un parti esensial di atministrashon. Pa un gerente por tuma un desishon ku ta aktual, e dokumentonan ei e mester por yega haña nan. E parti finansiero, e bukmentu, e fakturanan mester ta traha na tempu i aktual pa mi por haña e sifranan manera nan ta awor aki pa mi por tuma un desishon. E klantenbeheer, maneho di kliente. Si mi tin un maneho di kliente, mi sa kua man kua kliente ta bin kada bes, mi sa ki sort di kliente ta bin kada bes, mi sa por ta kuantu nan ta gasta, pa e gerente tambe por tuma desishon. E rapòrtnan ta traha na tempu, nan ta aktual a base di sifranan ku ta up to date. Por tuma desishon korekto i aktual. Ta p'esei ta bon pa bo tin henter e kurpa dje organisashon bon hinká den otro. Kumplimentu ku belasting. Un bon atministrashon ta yuda garantisá kumplimentu ku belasting na tempu i ta prevení problemanan legal. Bo sa ku kada bes ku bo yena aangifte lat, kada riba kada un dje aangiftenan ei bo ta haña but. E ta kuminsá na sinkuenta pa komponente di belasting. Mi ta bisa pa komponente di belasting, nan mi duna bo un voorbeeld. E aangifte di salaris, bo ta haña bo ku BVZ, AVBZ, ZVOV, loonbelasting, mi kier sa m'a lubida un. Pero un ta riba e aangifte ku bai yena ei, bo ta haña e 50 florin di boet. Bo ta haña 50 florin di boet riba bo BZV, bo ta haña 50 florin di boet riba bo AVBZ, 50 florin di boet riba. Dus anto por ta e salaris, e belasting ku bo mester a paga ei, pa e komponentenan ei no ta ni 50 florin. Tene na kuenta ku ora bo yena e aangifte promé ku 15, e betaling di loke bo debe na belasting tambe mester ta promé ku 15. Tin ora nos ta bisa steki pero mi no ta trahando, m'a abri e empresa pero ainda mi no a kuminsá traha. Bo tin ku yena bo aangifte di OB tòg sero. Bo tin ku hasiele. Paso kon belasting por sa ku bo a habri e empresa, bo a bin tuma cribnummer, pero e no ta ègt aktivo ainda, e no ta operashonal ainda. Dus bo tin ku yena nan sero. Administrashon ta esensial pa un mihó relashon ku kliente i klientenan kontentu. Un sistema bon organisá ta yuda respondé preguntanan di kliente mas rápido i efikas i ta yuda konstruí un relashon sólido ku e kliente. Un voorbeeld masha masha fásil ku hopi di nos por ta a pasa den ta ora ku bo voorbeeld Flow, abo a paga Flow pero nan ta ser'é tòg. Kiko bo tin ku hasi? Bo tin ku bai bai para den rei masha largu mes òf keda bèl kada bes pa nan wak e tur esten ku bo internet ta será, e ta stroba bo di tra, e ta stroba bo yu tambe di hasi su lèsnan, yu tambe ta hasi ferfelu pasobra por ta e no por wak televishon, bo tin ku bai sali un pafó kuné, tur e pida pida kos ta parti di djis un kos. Ku nan administrashon por ta no tabata aktual, anto nan a sera bo internet. Abo komo kliente kiko bo ta kuminsá hasi promé? Buska wak si tin un otro provider pa bo por haña internet. Nos ta riba un isla chikitu ku nos no tin hopi, dus nos ta keda kuné, pero henter ora bo ta keda murmurá ku Flow tin mal servisio, Flow ta malu, man'é un otro bin, lo bo ke kambia bai e otro ei. Dus ta p'esei tambe atministrashon ta esensial. Pasobra si nan tambe tin e administracion esencial, mi no ta bisa cu nan no tine, ta djis un voorbeeld. Ta bira, nan ta bira e ora y mira cu, ey, mi tin cu busca riba e fecha aki, si mi tin e documentonan cla caba, mi ta mira riba e. Por ta bo paga cash of bo paga via banco, riba e bankafschrift di mi ta wak cu ta an e fecha ki mi tin cu wak an si e cen a drenta mi ta manda mail mesora bo internet ta wordo habri mas lihe. Ta pesey cada un dje partinan aki nan no ta riba nan curpa apart. Nan ta un geheel ku ta sera e kurpa ku nos ta yama atministrashon. Konsekuenshanan di mal atministrashon. Bo tin pèrdida di informashon i dokumento. Pasobra si bo file-werk tambe ta bon hinká den otro, bo sa ku tin di e bonnan despues di un siman bo no mira nada riba nan. Ori mi sa ku mi tin ku kopi'e. Sin un atministrashon adekuá bo por pèrdè dokumentonan importante ku por trese konsekuensia grave pa e organisashon. Manera si bo no warda bo kontraktnan. Bo ta yega den kantor, bo ta buta tur stapel tur dokumento riba otro. Eror i inefisiensia finansiero. Un atministrashon finansiero inadekuá por buta ku bo ta tuma desishon finansiero robes i por resultá den but, manera e parti di belasting. Bo por tuma desishon robes tambe bai hasi un lening masha grandi mes, siendo ku si bo ta tin bo atministrashon bon hinká den otro bo sa ku ey mi no tin ku fia 50.000 mi por fia 25.000 pasobra mi mes por usa 25.000 for di mi organisashon ku mi a traha, pero si bo no tin bo atministrashon aktual bo no sa. Bo ta bai fia 50.000 anto bo tin ku paga yen interes. Problema pa kumpli ku reglamentunan. Un mantenementu defisiente di bo registronan por proboká inkumplimentu ku reglamentu ku por resultá den sanshon. Manera si un restorant no tin su pèrmitnan bu ta kla ku e ta mira ku ey mi pèrmit ta bai kaduká òf e hende ki tin ku bai keur. Nan ta bin bin kontrolá nan ta mira bo no tin pèrmit nan ta sera bo pasobra bo tin ku bai hasi e proseso. Anto por ta e proseso ta dura un siman ta pèrdida di fluho di sèn esei ta. Redukshon den satisfakshon na kliente i daño na reputashon. Erornan den atministrashon por okashoná un mal servisio na kliente i por daña e reputashon di bo organisashon. Voorbeeld, Bo a traha faktura, bo a kobra tantu kliente, nan ta bin paga fin di luna, e kliente ei bo a buta su pago riba un otro. Ami bo buta mi pago riba un otro, ami si a paga bo ta manda kobra mi, bo por hasta perde kliente ei. Pasobra e ta bisa, no, e bedrijf aki ta brua. Bo perde kliente, bo bedrijf ta bai atras. Anto kere mi, bo perde un kliente, bo a perde sinku. Paso un kliente ta kana papia e pida malu ku bo a hasi kuné mas lihe ku un kliente ku ta satisfecho ta kana papia. Pasobra nos gusta kada be keda reklamá kos. Anto ora un kos ta bon, nos ta bisa e hende sí, pero nos un ta bisa esun banda di nos sí p'e tambe por bin kumpra. Mayoria be. E malu ta wòrdu papiá mas ku e bon. Dus djis pa bo mira kon atministrashon no ta parti finansiero so. E no e ta perhudiká bo riba e parti finansiero so, pero e por perhudiká bo riba hopi mas parti. E mihó práktikanan di atministrashon. Meni kon pa bo hasi bo atministrashon mas mihó. Kosnan ku bo tin ku keda hasi den bo atministrashon den tur e komponentenan di atministrashon. Standardisashon di proseso i prosedimentu. Desaroyá proseso standardisá ta yuda garantisá konsistensia i kalidat. Abo mes bo tin un eenmanszaak, bo mes ta traha pa bo mes, bo ta duna e servisio, a bira ku bo tin ku bai ku vakansi òf a bira malu. Si bo tin un hende òf bo ruman mes lo por hasié pa bo, pero bo ruman no ta tur dia ku bo p'esá ta kon e kos ta anda. Pero si bo tin e proseso ku e prosedimentu skirbí, bo Bo ta bira bis'é, Bo sa kiko no tuma ate aki? Asina ki e kosnan tin ku bai. Bo ruman ta kore den outo mes ku e papel òf sinta na kantor ku e papel e sa kiko e tin ku hasi presis. Anteori e ta garantisá konsistensia di bo empresa i e kalidat tambe ta keda mesun kos. Aktualisá i revisá dokumentunan periódikamente. Revisá i aktualisá dokumentunan periódikamente ta yuda mantené presishon i relevansia. Hopi be nos ta bai usa dokumentonan ku nos a traha fe ora nos a kuminsá ku e bedrijf. Manera por ta bo tin bo business plan, bo a traha fe ora bo a kuminsá. Bo ta kere despues di sinku aña bo por usa e business plan ei? E informashon ku tin den dje ta informashon bieu kaba. Bo a begroot pa aña 2023. Bo ta kere e begroting ei di 2023 bo por us'é pa 2024? Kosnan ta kambia. Bo metanan pa kada aña ta otro. Ta p'esei bo tin ku aktualisá i revisá bo dokumentunan periódikamente. Invertí den software administrativo. Tin hopi software ta wou aki ku bo ta paga pa luna, nan no ta hopi karu, depende kon grandi bo organisashon ta, bo por us'el. Dikon? Un voorbeeld, un hopi hende konosé QuickBooks. Bo por traha faktura den dje. Ora bo traha un faktura den QuickBooks, bo tin e e lista di produktonan kaba hinká den, bo ta hink'el e QuickBooks mes ta traha e faktura, manda pa e kliente, e mes ta buka e omzet apart, e OB apart. Anto e riba bo sa, ora ku bo bai wak, bo paga OB promé ku dia 15, ta riba e kuenta di OB bo ta wak ta kuantu OB. Bo ta kompar'é tambe 6% di e omzet, e omzet ta 100 florin, 6% di 100 florin ta 6 florin, riba mi kuenta di OB tambe mester tin 6 florin, bo ta aba kontrol'é, ok bon, yena. Si no, bo no tene asina ei, ok, na mi bai konta mi, mi ta sinta ku calculator ku tur mi fakturanan ta konta un hende i papia ku mi, e e, na i bai kuminsá di nobo, pasobra mi a brua. Telefòn a ring e e, mi tin kuminsá di nobo, mi a brua. Hopi teknologia awor ki nos por usa nan pa nos kapa tempu anto mehorá e efisiensia. Teknologia moderno por yuda den outomatisá e tareanan atministrativo i mehorá efisiensia. Pasobra hopi di nos, nos ke duna hinka mas tempu den nos servisio, den nos produkto. Anto si nos tin un software administrativo, esei ta yuda nos ku nos un tin ku hasi hopi. Hopi dje softwarenan awor aki ta asina outomatisá ku bo ta hinka un faktura, bo sa ku tur luna bo ta paga e bedrag aki na Flow, tur luna ta tantu faktura tin un sali tantu bedrag, un bes bo ta hinka e faktura ei bisa e software ku tur luna dia 28 bo tin ku saka e fakturanan aki manda e kliente. Anto bo tin ku pop pop duna mi ku ey mi tin ku paga tal i tal i tal kosto. Kapasitashon i desaroyo di e personal atministrativo. Kontinuamente siña i desaroyá ta krusial pa mantené bo personal atministrativo aktualisá ku e mihó teknologianan i e teknologianan di mas nobo. Teknologianan nan ta keda upgrade nan ta keda kambia nan. Paso ta p'esei tin review. Hendenan ta manda òf tin e chatbox tin pregunta bo ta manda pregunta anto asina e hendenan ku ta desaroyá E softwarenan aki tambe ta mira ku hey, hopi hende ta puntra esaki. Ta p'esei tin hopi software awor a bai cloud basic. Pasobra bo ni mester kana ku ni laptop. Kaminda bo yega bo mester di tin un laptop, un computer, internet, bo a drenta den software. Asta riba bo telefòn. Tin dje softwarenan ku tin gewoon app, ora bo kaba kumpra un kos, bo ta saka e portrèt, manda e software, esun ku ta hasi administratie pa bo, òf abo mes ku ta hasi administratie ki ratu, ta drenta, subi, mira e boek e kla. Ta p'esei ta bon pa nos hasi uso di e softwarenan aki tambe. Pero promé ku bo hasi uso di esakinan, siña promé. Siña kon nan tin ka den otro. Pa bo no bai gasta sèn den unu ku eigenlijk no ta esei bo ta tin mester. Kompará nan ku otro. Anto no tene miedu di kapasitá bo personal. Pasobra nan ta bai traha mas efisiente pa bo tambe. Nan por siña bo tin di nan por ta siña bai laga, pero esei no mester ta un problema. Esei nunka mester ta un problema, pasobra tur hende mester sigui krese. Si por ta un un opleiding grandi ku bai hinka hopi sèn den dje, bo ta bai gewoon kontrakt kuné, bis'é ku ey mi ta bai paga esaki pa bo òf nos ta pag'é 50-50, anto bo tin ku keda traha tantu tempu pa mi. Dus wak e toegevoegde waarde pa bo organisashon promé ku bo wak e niet toegevoegde waarde òf e hende ta bai. Esaki ta e mihó práktikanan di administrashon. Tin hopi práktika mas ku bo por hasi, pero esei ta dependé bo organisashon. Kon pa hasi bo administrashon? Laga nos ban papia over di esei. Hopi kos mi ta keda ripití pasobra tur ta importante. Mi ta ripití nan di un otro manera, pero tur ta importante pa bo administrashon. Kuminsá for di ora bo plania pa habri un negoshi. Warda tur bon i faktura den di invershon. Ora bo for ora bo kuminsá plania, for ora bo kuminsá pensa. Pasobra hopi di nos ta pens'é, nos ta traha e logo, nos ta pag'é. Esei tambe ta invershon. E ta un gastu pa bo empresa. Maske bo no a lanta e empresa ainda, pero dor di traha e logo bo empresa tin un balor. Tur eseinan ta subi balor di bo empresa. Traha un plan di negoshi, esaki ta hopi, hopi esensial. Pasobra den dje bo ta wak unda bo ta bai. Kiko bo ke hasi, kiko bo tin ku hasi, unda bo tin ku bot'é. Nos ta bai papia un be over dje esaki, mi ta mira ora ta bayendo, mi ta bai un tiki mas. Lié, pero mi ke ègt pa bosan por komprondé administrashon. Ku administrashon ta hopi importante i esensial pa bo organisashon. Habri un kuenta di negoshi, separá entradanan, gastunan di negoshi for di esun personal di bo. Pasobra bo ta laga nan stòrt riba esun personal di bo, bo ta keda suai, bo ta keda paga bo kosnan, ki rato no tin sèn pa e negoshi. Enton bo no ta mira tampoko e sèn. Buska un software di administrashon. E softwarenan ei hopi bes awor aki nan mes ta traha un dashboard pa bo masha nechi, mustra bo kompará e omzet di aña pasá ku e aña aki, dje luna ya ku e luna aki. Beni busk'é, bo ta yega habrié, bo ta mira, ah, bon, ke beni tur martu mi ta bende mas, mi tin un bai wak ta dikon. Asina bo por saka informashon for di sierto sifranan ku bo ta mira ku hey, mi por hasi tal i tal pa sigui bai. Mi ta mira ku den novèmber mi no ta bende kasi nada, dikon? Entonces eseinan ta informashonnan ku bo por saka pa bo por manehá bo negoshi mas mihó. Filewerk tambe ta masha importante. Dokumentá bo, dokumentá no, warda bo dokumentonan bon. Wak bon komo ta hasi, buta tur cash huntu, buta tur banko huntu, buta tur debiteuren huntu, i awor bo ta bai buska tambe bo sa unda pa bai buska. Si bo no tin un organisashon mas masha grandi bo por buta tur kos pa luna tambe. Pero e riba bo sa ku ei tal i tal kos a pasa tal luna, na mi buska den e luna ei. Bo ta buta di unu bai 31 òf bo ta but'é pa alfabetisch volgorde ta bo mester sa. Buta un dia vast pa hasi bo atministrashon. Si no bo no ta sinta hasié nunka, vooral si ta abo mes ta hasié. Si bo no buta un dia bisa ku ta e dia ki mi ta hasi atministratie, atministrashon di mi empresa, mi no ta hasié nunka. Anto mi no ke mende boekmentu so, pero revisá bo dokumentunan, wak bo rapòrtnan, tuma desishonnan ku mester tuma. Separá e diferente tipo di atministrashonnan. Separá e atministrashon di kèsh for di esun di banko. Ta hopi importante pasobra ora bo tin e kèsh anto bo tin un hende ta traha pa bo, kon bo por sa kuantu sèn tin den e kar di kèsh i kuantu sèn lo mester tin? Bo no sa. Ta p'esei ta bon pa bo separá e diferente tipo di atministrashonnan. Laga nos ban pasa riba e parti di plan di negoshi ku ami ta rekomendá tur hende trael e promé ku bo kuminsá ku e negoshi. Bo tin un idea, but'é riba papel, elabor'é. Ken ta e emprendedó? Ken ta ami? Ken ke habri e empresa? E empresa, empresa di kiko? Kon mi ta bai yam'é? E merkado, tin merkado pa loke ku mi ke bai hasi? Plan di merkadeo. Unda mi ke bai habri empresa? Ta online of mi ke ta fisik? Mi ke habri na banda abou, mi ke habri na banda ariba, banda meimei. Mi ke habri na kas pa kuminsá. Mi ta bute riba social media so, mi ta bai televishon, mi ta bai korant, radio. Ki prijs mi ta bai buta? Tur esakinan ta bini den bo plan di negoshi. Anto den bo plan finansiero bo ta elaborá wak bèrdat ku tur loke ku mi a skibi aki e ta bai bira suksesfòl si òf nò segun loke ku mi a analisá, loke ku mi a buska pa sa, loke ku mi a buta riba papel. Nos tin un bai traha e plan finansiero di dje pa wak ku bèrdat ei mi por bai hasiel ku e ta rendabel finansieramente, paso kon ku bo mir'é tur negoshi bo ta lant'ele pa sea ku e sèn ku ta drenta, sea ta supsidio òf donatsi, mester por kubri e gastunan. Òf mi ta lant'ele pasobra mi ke bai gana mas sèn. Dus bo tin ku traha un plan finansiero pa wak ku e meta finansiero ku bo a lanta e negoshi p'e, ku bo ke bai lanta e negoshi p'e, lo mi por logr'é. Ta p'esei tambe mi ke papia un tiki mas riba e parti di plan finansiero. Kiko ta bini den tur e plan finansiero? E promé kos ku bo tin ku traha den un plan finansiero ta bo verdienmodel, e modelo di ingreso. Kon mi ta kere mi ta bai haña mi sèn? Voorbeeld, mi ta bai hasi administratie, mi ta bai hasi belasting, mi ta bai duna lès. Kuantu administratie mi ta kere lo mi bai haña pa hasi pa luna ku ta tur luna? Pa aña, pa pa kwartal. Anto ki prijs lo mi bai kobra nan? Kuantu chikitu, kuantu grandi, paso segun e plan di negoshi ku bo a hasi kaba, e merkadeo ku bo mes ta bisa ku bo ta bai hasi, dor di esei kua sorto di kliente lo mi ke i kua sort kuantu kliente lo mi bai haña dor di esei. Ora bo esaki ta un plan di negoshi, no ta werkelijk, pero bo mester traele pa bo sa. Ta p'esei tambe revisá semper keda revisá periódikamente, pasobra tin hende ta traha un plan di negoshi ku ta bisa, no, bon! Pero e werkelijk tin otro, tin ora ta otro. Por ta e werkelijk ta ménos, pero e werkelijk por ta mas tambe. Bo presupuesto di invershon, investeringsbegroting, kuantu sèn mi mester pa mi por kuminsá e negoshi? Kiko mi tin mester? Mi mester di mesa, mi mester di stul, mi mester paga hür, mi mester kumpra mashin. Kiko ta tur e kosnan ku mi mester invester den dje pa mi por kuminsá ku e negoshi? Presupuesto di finansiashon, financieringsbegroting. Kon mi ta bai finansiá mi invershonnan? Por ta e stul ku mesa ku yen dje produktonan bo mes tin kaba. Esei ta eigen inbreng di bo mes. Bo tin ke den negoshi. No ta pasobra bo mes ta bin kuné, bo no ta but'é den bo plan di invershon. Bo mester buta tur kos ku bo tin mester pa kuminsá e negoshi. Anto de parti di presupuesto di finansiashon, tur esakinan mi tin di mi mes, mi por bai fia tantu na banko, tata òf mama ta fia mi tantu. Dus e presupuesto di invershon si el a sali sinkuenta mil, mi presupuesto di finansiashon tambe ta sali sinkuenta mil, e mes ta den balansa. Mi presupuesto di finansiashon no por sali ménos paso unda mi ta bai saka sèn e ora i pa hasi otro invershonnan pa mi por kuminsá mi negoshi. Bo presupuesto operashonal. Ke esaki ta? Tur luna kiko ta mi gastunan? Tur luna kuantu sèn mi ta kere ta drenta? Ta p'esei bo mester tin e modèl di ingreso. E modèl di ingreso no ta ban bisa, ah, mi ta kere mi ta haña tantu, mi ta haña tantu. Bo tin ku analisá ku por ta un aña kaba en business, lo mi tin mas tantu kliente, pasobra e klientenan di mes ta hasi propaganda pa mi, nan ta hasi marketing pa mi, mi ta haña mas tantu. Esei tambe bo tin ku tene kuenta kuné. Bo tin ku tene kuenta ku por ta manera kosnan di skol. Yüni, yüli, ougùstùs, sèptèmber, nan ta bende masha bon mes. Pero bo bai wak desèmber, yanüari, febrüari, bo no bende nada. Ke bende yori bo tin ku tene kuenta tambe ku e temporada ei bo òmzèt ta hopi abou. Bo gastunan si por ta ta keda mesun kos. Ta p'esei yori bo tin ku wak ku e lunanan ku mi òmzèt ta hopi, ku mi resultado ta hopi altu, nan tin ku bai kubri e otro lunanan. Tur eseinan bo ta buta den presupuesto di operashonal luna pa luna. Bo presupuesto di likides, e liquiditeitsbegroting. Esei ta bo ta traele pa minimal tres aña. Jaar één, kiko ta loke ku mi ta kere tur mi gastunan ta, tur mi entradanan ta. Jaar twee, kiko nan lo bai ta. Jaar drie, tambe. Si bo por hasié pa sinku aña lo ta bon. Pasobra wak, no ta tur aña e kos ta keda mesun kos, eh. Kòrda bon esaki ta un plan si. Ora bo habri un negoshi, ora bo ke bai habri un negoshi, wak ku bo por buta un meta, por ta ki sinku aña mi ke tin dos filial, por ta ki sinku aña mi ke tin 100.000 florin, por ta aki sinku aña mi ke tin un filial na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Hulanda. Anto a base di esei bo ta traha bo plan. Ora bo traha e plan di sinku aña, e plan ei bo ta partié den tur e añanan te ora bo yega e sinku aña. Algu ku ta hopi importante tambe bo presupuesto di gastunan privá. Vooral si bo no tin trabou òf bo ta kita for di trabou bai traha pa bo empresa. Paso, hopi di nos ta kuminsá ku un eenmanszaak, nos no por tin un salaris pa bo no bai kue tur e sèn di e eenmanszaak i bai usa. Ta p'esei bo mester begroot bo privé-uitgavennan tambe, bo gastunan privá. Pasobra bo tin ku keda biba, bo tin ku keda kome, bo tin ku keda kumpra paña, bo tin ku keda sali, bo tin ku paga por ta hür di kas, bo tin yu. Eseinan tambe bo mester prosupuestá. Ta p'esei e ta hopi importante e parti finansiero di bo plan di negoshi, pero e no ta hopi mas importante fo'i dje otro partinan. Si nos bai bek, mi mester por konosé mi mes, kiko mi ta kapas di dje, kiko mi por hasi. Mi mester por konosé e empresa, kiko mi ke bai hasi, kiko mi ke bai logra ku e empresa, ki servisio mi ke bai duna. Pasobra por ta mi por lanta e empresa ei, pero mi por duna tur e servisionan. Pasobra mesun kos por ta ami ke tin un empresa di mi ta duna workshop, mi ta duna lès, mi ta duna cursus, pero mi ke duna lès di Excel pero mi por, mi ke duna lès di Word pero mi por. Tur esakinan tin ku bini den bo plan. Bo tin ku buska un hende. Mi ke bai kuminsá duna nan sigur awor aki òf te den di dos aña. E hende ku mi ke buska ei, mi sa di dje kaba òf kuantu sea mi tin ku bai pag'é. Òf awor mi ta bai busk'é. Si ta awor bo ta bai busk'é, Den parti finansiero bon bo buta ku bo tin entrada di e workshop di Excel, e cursus di Excel ei. Pasobra ta bo ta bai busk'é. Bon por propaganda Excel, bon por buta den den bo e merkado for di yar in enenan ku tin mester di lès di Excel. Dus kada un dje partinan aki ta konektá ku otro p'e ta un geheel. Mesun kos ku atministrashon. Atministrashon tin tur su komponentenan ku ta konektá ku otro ku ta hasié un geheel. Nos a pasa riba e parti di atministrashon pa bo organisashon ku tur eseinan, pero tin organisashonnan afó tambe ku ta eksigí sierto kosnan for di bo organisashon pa bo atministrashon pa nan ta bon, foral e parti di belasting. Bo tin di haber tambe ku banko, pero esei ta si bo ta bai fia sèn na banko. Bo tin di haber ku invershonistanan tambe si bo tin invershonista, esei ta mas pa BV ku NV. Bo tin di haber ku mama ku papa tambe si bo a fia sèn serka nan pa hinka den e empresa. So hopi be nos a bisa, ay ta mama ku papa. No, trata famia mesun kos ku business, kita personal for di business for e otro. Kiko ta e rekisitonan ku Belastingdienst ta pidi pa un bon atministrashon? Bo mester warda tur bo dokumentonan dies aña. Te ainda ta dies aña. Bo por tin nan online. Dus e softwarenan ku bo ta saka potrèt, warda, bo por hasiel. Pero tin dokumento ku mester ta esun original. Manera bo akto di notaris, aandeelhouderregister. Si bo ta bende riba krédito bo mester tin un debiteurenadministratie. Mesun kos si bo ta kumpra riba krédito bo mester tin un crediteurenadministratie. Si bo no ta bende riba krédito, bo por tine paso un tin niun debedó. Si bo ta kumpra paga mesora tambe bo no tin crediteurenadministratie pasobra bo no debe niun hende. Kasadministratie ta algu ku hopi, foral empresanan chikitu, no ta bezig ta tene nan mes na dje. Kasadministratie ke mendi ku awe m'a kuminsá ku sinku shen florin. M'a saka sèn kèsh, kumpra djus, kumpra pastechi, kumpra tal. Tin hende a bin kumpra serka mi, nan a paga mi kèsh tantu sèn. Al final di dia, den mi kas mester tin 750. Ora mi bai kont'el e mester tin 750 florin den. Si ta tur na depchi e ta, pero e mester sali 750. Si no, abo mes no sa kuantu sèn bo tin? Ora ku bo haña un kòntròle di bab, bo sa tende di bab kaba. Ora bo haña un kòntròle di bab, nan ta wak en general bo tin un barbershop. En general tur e barbershopnan den e bisindario ei, kuantu sèn mas o ménos nan ta gana. Anterior ei, ami tambe komo bab ta esei mi ta bisa bo ku bo tin ku paga. Pero abo no tin bo kas administratie pa mustra mi ku no no ta asina. Si bo no ta bende cash no ta problema pasobra bo tin tur kos ta pasa riba bo statementnan. Si bo tin un hende ta traha pa bo ku e cash, ba dun'é 500. Bo ta mira hende ta drenta kumpra drenta kumpra. Na fin di dia el a duna bo e mesun 500. Bo ta keda wak. E ta bisa bo ya tur hende paga ku pen. Si bo no tin kas administratie kon bo sa? E fakturanan, ora ku bo ta skibi faktura òf ora bo ta saka faktura bo ta riba e fakturanan si ta cash òf ta pen òf ta krédito. Den e sistema e kasa di bab tambe bo por kis cash, krédito, banko, ki sorto di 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 bankomatiko ku ta credit card bo por kis. Hasié tambe, tuma bo tempu hasieli. Tuma sikiera ta un minuut òf ta pa bo hasié ta ménos ku un par di sekònde pa bo djis skibi cash. Òf pa bo kis esun korekto riba e e kasa di bapei ta dura bo ménos ku un minüt, ku al final lo bai kosta bo hopi. Pasobra, unu, si bo no hasiel e, si ta abo mes ta hasi bo atministrashon, bo tin ku bai kibra kabes masha hopi mes, bo tin ku hasi bo bankadministratie, boek tur eseinan, tur e fakturanan ku a pasa via banko, si a ta na aki. Anto esunnan aki, mi ta kere lo mester ta cash, pasobra nan pasa riba e banko. Pero si bo tine e kaba, ta djis ate bo bombo aki, mi sifranan ta klòp. Salarissadministratie tambe, si bo tin hende ta traha pa bo, bo mester tin salarissadministratie. E hende traha kuantu ora, kuantu sèma pag'el, si e ta den payroll, ku mi ta paga belasting p'e, si ta nul uren contract e tin, si ta oproepkracht e ta. Of e tin su mes empresa, anto e ta manda cobra mi via di su empresa. Esey ta cay bou di kosten. Pero si ta un hende cu ta bin cerca bo, cu cada be ta mira e idea nan ta traha pa bo, ta bon pa bo tin su gegevensnan tambe bo ta bou di salarissadministratie. Bo voorraadadministratie tambe. Paso con bo bo sa cu hende drenta cu e cosnan ey denan? Ora ku bin kòntròle tambe di Belastingdienst di bab, nan mi wak kuantu sèn, kuantu kos bo a kumpra, kuantu kos tin kaba. Anto einan tambe por skapa bo hopi. Pasobra nan ta mira ku, ey, m'a kumpra 10, tin sinku, dus ta sinku so m'a bende. Si nan mira ku ta 10, no, si nan no ta mira ta kuantu bo a kumpra, nan no por sa tampoko kuantu omzet bo a traha. Mi ta mira ku tin sinku den e pakus. Pero kuantu bo a kumpra? Wak, esakinan no, no ta ferfelu belastingdienst ku bak ke hasi, pero e ta bon pa bo mes tin bon maneho tambe di bo organisashon. Tur e rekisitonan aki ta yuda bo mes. Paso, si bo ta negoshá sin tin administratie, sin tin beheer di bo kosnan, sin guarda bo kosnan, sin bo sa unda bo ta bai buska nan, bo ta bezig ta kana gewoon bai bai kai. Bo no sa unda bo ta bai. Segun abo, no, negoshi ta bai bon. Wak kon, mi ta bolbe duna e voorbeeld aki, wak kon Covid a bin, kuantu negoshi ku bo a kere ku ei ta bai bon a dal nan porta sera. Paso nan no ta tin e administrashon up to date, bon. Tin di nan ta tine bon ku nan ta sa ku ei mi tin ku sera awor aki, si no aki dos tres luna por ta mi tin debenan kuantioso. Tin di nan hasié tambe así. Pero dor ku nan ta tin administrashon bon, nan por a tuma e desishon korekto tambe na tempu. Esaki ta tur e rekisitonan ku Belastingdienst ta pidi pa un bon administrashon. Ora ku nan bin kontrolá tambe, nan por pidi kosnan, mayoria bes nan ta pidi kosnan di 10 aña pasá, pero bo no sa nunka, ta p'esei ta bon pa bo tin nan. Anto si bo tin tur esakinan, e controle ta bai masha lihe, masha fácil. Dikon administracion ta importante i necesario? Mi ta bolbe bai ripití. Mi por keda ripití henter e webinar e puntonan aki. Uno, obligatorio pa belasting, nos a caba di papia riba dje awe. Maneha bo negoshi. Vooral e parti financiero. Unda bo ke yega? Kon mi por sa ku mi ta yegando enanan? Ta p'esei bo mester tin un bon administratie, ta importante, ta necesario pa bo hasi. Si bo tin sèn pa haña òf sèn pa paga ainda, si bo no ta administra bo debiteuren ku crediteuren, komo por sa? Bo ta topa un hende riba kaya, ey, bo debe mi 10 selu. Hende ta hasi manera ku no, no ta asina. Pero segun abo si, pero bo no tin e dokumentá. Ni maske bo bai unda ku ta, si e bisa ku e no ta paga bo e 10 florin, e no ta paga bo. Fiansa òf invershon. Si bo ke bai brei uit, bo ke hasi un fiansa, si bo no tin bo administrashon bon, niun banko, niun hende no ta fia bo sèn. Si bo ke invershonista, bo tin ku traha un plan pa mustra invershonistanan. Si bo no tin bo administrashon bon, kon bo por sa kon liye invershonistanan ki ta bai saka nan sèn bèk? Bo mester tin eseinan, ta p'esei administracion ta hopi importante y necesario, no es un financiero so, sino tur, tur e componentenan cu ta cera e curpa administracion. Pa bo por cana bon, pa bo por come bon, pa bo por haci tur e cosnan, bo mester bo man, bo pia, bo cabes, bo sinti, bo barica. Si bo no tin un dje con ai, bo tin un mancament. Mi no ta bisa cu bo no ta bay dilanti of cu bo no por logra. Depende bo meta. Den un organisashon ta mesun kos. Den terminologia di accountant ku administrashon, un bon administrashon mester ta juist. Dus tur transakshon na e manera korekto registrá. Dus m'a kumpra gasolin p'e outo e mester ta butá bou di outokosten. En por ta butá bou di huisvestingkosten. E mester ta volledig. Mi mester tin tur faktura registrá, tur entrada, tur salida. E ora mi sa ku e ta volledig. E mester ta tijdig tambe. Na tempu registrá. M'a duna un servisio na luna di yanüari. Dikon lo mi ta saka un faktura kobr'é na na mart? Si ta algu ku bo ta hasi den fase, buta tambe ku bo ta kobra den fase. E ta bai mas fásil, anto foral pa esnan ku ta paga bo tambe. No bisa ay hende ki tin sèn, mi manda e faktura i despues ora mi kaba e ta paga mi. Paso kere mi ku tin un ora nan tambe ta keda bisa ya bo ni mester dje sèn, nan ta pensa esei. Anto nan ta tarda pa paga bo, anto bo negoshi si tin ku keda draai, anto bo a stens riba e e pago ei. Ta p'esei un konseho ku mi por duna bosan di mi mes, si bo tin un proyekto, un produkto, un servisio ta duna ku ta bal hopi, parti e faktura den pida pida òf bo ta manda e faktura geheel. Pero bo ta bai un akuerdo ku ta paga 50% ora bo kuminsá, 50% ora bo kaba. Òf ta 25% awaki, 25 mei mei, 50 ora mi kaba ta abo ta sa komo ta hasié. Pasobra kòrda bon fe ora bo traha e faktura, registrá e faktura, bo tin ku paga e belasting tambe, e OB tambe riba e bedrag. Ta p'esei hopi hende ta pidi aanbetaling. Do tin ora e aanbetaling nan no ta dun'é bek dikon, pasobra base e aanbetaling m'a paga e OB, por ta ta tin produkto ku mi mester a kumpra, ta tin tempu ku m'a hinka den e preparashon. Dus esei nos tin ku tene kuenta kuné ora nos ta hasi negoshi. No ta tu be bo ta bisa ta sinbèrgwensa hende ta la keda ku mi sèn, pasobra mi no a tuma e servisio tòg. Pero hopi be ora un hende ta duna un servisio ta su tempu. El a prepará pa bai duna be. Abo no a tum'el e mas, pero e por a gana e sèn si se ku un otro ku si lo a bai tum'é. Por ta no ta bo falta tampoko ku bo ta tin mester dje servisio i mas. Ta p'esei nos tin ku tene kuenta ku otro ora bo ta entrepreneur. Dus, den terminologia di accountant, administrator, un administratie mester ta juist, volledig i tijdig. Un administracion na tempu i bon hací tin su fiscale voordelennan tambe. Te meni no ta pa bo paga belasting so, pero bo por saca cos afó tambe. Manera e kleine ondernemingsregeling. Bo ta manda pidié, pero bo mester tin documentonan cu ta mustra tambe cu hey, di berdad lo mi no bay cobra mas cu 30.000 of mi omzet lo no ta bay mas cu 30.000 pa aña. Anterior ei e kleine ondernemingsregeling ta houdt in ku mi tin un omzet di 30.000 bai abou pa aña, mi ta pidié na ontvanger, mi tin ku haña e beschikking si ku nan ta duna mi, e ora mi ta traha mi fakturanan ku OB ku tur eseinan, mi ta yena mi aangiftenan tambe asidei, pero mi no tin mester di duna Ontvanger e obey, duna gobierno e obey. Mi por keda ku e obey pa mi mes. Pero kòrda bo mester tin okey di belastingdienst ku bo tin mag di keda ku e obey. No ta outomátikamente e ta bai. Bo tin ku manda pidi. Investeringsaftrek. Bosan ta kòrda ku mi a bisa bosan fei kuminsamentu warda tur papel di investering. Pasobra al final ora bo traha bo jaarrekening, e loke ku bo a investeer bo tin mag di kit'el for di e resultado ku al final bo ta bai paga menos belasting. Anto semper bai manera e minister di Finansa ku nos ta tin awor aki, ku a bin ku yen areglo, si bo ta tin bo administrashon bon, bo tambe por hasi uso di areglonan. Un di nan tabata e parti di si ban bisa bo tin un debe di belasting abrí, si bo por paga por ta 80%, nan ta kwijtschelden 20%. Ora bon ta voorbeeld m'a duna di dje. Mi no ta kòrda precies ta kon e regeling ta ta, pero ta tin un regeling asina i si. Mi ta spera ku bosnan awe m'a papia hopi, m'a duna hopi informashon. Djaweb si nos lo bai hasi un tiki mas e parti di práktika pa nos por mira den e atministrashon mes. Kualke kos si bosan tin pregunta, bosan por mail mi òf bosan por manda un app. Mi ta preferá si manda un app òf mail. Dikon? Paso si bo bai bel, por ta mi ta bezig, mi ta bisa mi ta bel bo bèk, pero mi ta keda bezig, anto mi por lubidá di bel bèk. Si bo manda e app òf e mail, mi ta wak, mi ta keda, mi ta habri ele òf mi ta keda sin habri, pero mi ta bot'é riba unread pasobra mi sa ku mi tin ku bai bèk riba dje. Te ora mi ta mas rustig sintá, mi ta sinta kontestá mi appnan òf mi emailnan.